Pnawn da ni a, pnawn da bawb. Da ni'n camu'n syth at yr unawd cerdant cynradd. Darn gosod llaw gan Tudur Dylan Jones ac roedd na guro dwylo I Gwenan Lloyd Owen ddaeth yn drydydd. A'i gwynt ni dwrn yn cipio'r ail wobr Nest Mars Lloyd o lan yn Ysgarllen. Rwy'n gallu cydio'n dyn mewn syd, wrth fynd ar reid mewn ffair, a'i chodi hyd dweud ffarwel heb orfod siarad gair. Ac yn cael ei dwylo ar y wobr gynta Ela Mablen Griffiths Jones o Gwrt Newydd. Rwy'n gallu canu'r nodau gyd ar piano do re mi. Rwy'n gallu anfon neges fach I ddweud fydd garaf di. Rwy'n gallu cario baich fy mrawd a mynd i'r maes I hau, ond all fy nwylo wneud dim byd os yw fy norn ar gau. A dyma gadarnhau y canlyniad yna yr unawdwyr cerdant oedran cynradd yn drydydd Gwenan Lloyd Owen. Yn ail heddiw yma yn Llanelli, Nest Mars Lloyd ac yn mynd â hi llongyfarchiadau calonog iawn I Ela Mablen Griffiths Jones ac yn rhan o'r wobr, wel, sgwrs efo Tristan. Dewch i ni weld sut oedd hi'n teimlo ar ôl ennill heddiw yma. Llongyfarchiadau enfawr I Ela Mablen Griffiths Jones, sydd yn enw cyfarwydd iawn I ni gyd eisteddfodwyr pybyr Cymru. Da iawn chdi Ela, sut yn teimlo? Hapus dros ben? Hapus iawn. Sut allai ddeud hyn? Dydy heddiw ddim wedi mynd mor esmwyth ar disgwyl na di? Na. Pam hynny? Wel, bore yma o'n i di dysgu'r darn anghywir i'r alawerin. So, rhaid ni dysgu'r darn cywir bore yma. Pryd nes di sylweddoli bod chi wedi dysgu'r darn anghywir? Bore yma yn y rhagbrawf. Yn yr rhagprawf? Swn I wedi rhedeg i'r car a di gyrru o yma fel na. A? Ond nes ti ddim, nes ti gario ond y flaen, a nes ti Do. dysgu'r darn ar y pryd? Do. Da iawn chdi. Mae yna ddwrnod mawr o dy flaen di fory. Yn ogystal bod chdi di ennill heddiw, mae gen ti rhywbeth mawr ymlaen fory. Oes. Be sy'n digwydd? Exam ballet da fi fori. Exam ballet. Ie. Sut fath o... Mae rai fi. Maddeuwch I mi. Sut mae rhywun fod I sefyll wrth wneud arholiad ballet? Be ydy'r... Sut ti'n cychwyn ar arholiad? Na. Dim fel hyn? Na. Achos pan mae rhywun yn meddwl am ballet, ydych chi'n meddwl am hyn yn ddech? Na, Ela? Na. Na? Chi'n gyffor rhoi trad chi O, wn I, ie. A be wedyn? A fyla. Ela, a mynd lawr? Ie, mae'r trowsus ma ryw dwtio'n hyd yn I gario yn y blaen. Ela, llongyfarchiadau mawr, da iawn chdi, Diolch. a phob lwc I chdi fory efo'r ballet. Diolch. Diolch.